kan Pak Lembe. Orang babu dia tengarai talang di bawah pendakian onde adia oi onde lakan sedang ketujuh badan bacarai di sindang ramu ayo perhatian onde adia oi sang sai labadan dem namu abana denai kubalo itia di dalam kandang orang itia di dalam kandang orang onde la adia oi namu abana denai bambao adia di dalam tangan orang adia di dalam tangan orang sampai labanan Nandi baru iyo maninjau nan bani karamba maya nan bani karamba maya onde adia denai jauh tolonglah silau diko adia sabana sayang diko adia sabana sayang sampai labadan Anji yang lalu masalah badanku bau babu yuk kamu waro bau babu yuk kamu waro onde la adia Dimala sangka indah kala pua adia lapai adonan punyo onde adia oi sansai labadan den Ikolai namu adia bapa di banyak di muaro denai samaikan onde adia oi onde laikan Ikolai namu adia kabai nan namu binya denai caraikan onde adia oi sangsai labadia Inganinjau padila masa batang lagapi bajing bajaran batang lagapi bajing bajaran onde la adia Hati nadi saurin bau kalang nan bapami makan hujan onde adia oi sansai labadanku Buki sakura jodoh tamuti indah la jauh onde beda jo onde adia oi onde Imala muda iwani adia labau
Yuk, terima kasih banyak kami ucapkan kepada saudara yang telah mendengarkan. Salam dari Jambi.